lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgulong a matala. Mommamedi dumela o sengona lenanong la makgulong a matala. Ke a o kopa hle ha re tsamaye le wena. Ke a o kopa o sengona ha re be mmoho. Ngwaneso o sa phetse hantle lapeng la hao. Na taba di santsane di tsamaya hantle Pondoki mane moo o leng teng. Na tsohle di santsane di lokile na. Ha ke batlo tswe o sa thaba ha ke batlo tswe o ipotsa dipotso re na o no batla mona ke batlo tswe ntso re jo le rona re a tina ye le rona re a tina ka marato a tinanga le rona re a tina ka o tsama re dumela fela le rona re a tina ka o tsama re ferreha fela le rona re a tina ka o tsama re ikenya mo re sa tlamehang ho kena teng ha ke batlo tswe o le jwalo ke kopa pelo ena ha o hle we batlele ntho e le nngwe fela kgotso ke kopa pelone ha o e batlele kgotso o ifumanele setulo se setle tulo sa kgotso o ifumanele o iphumanele sofa ya khotso hona jwale o be khotsong mai hobane pelo ha e ka ya kwana ya boela ya kwana le o kula ngwana mme o ka nna wa kula ka ho itshola ha o fela re jo motho no sa tsebe re o ikenya kae jo o no sa tsebe re na o kena kae o no sa tsebe re na o batla eng mona o ka kula le ho kula ke ntwe ke kopa hona jwale re o ipatlele kgotso pelong ya hao o iphumanele kgotso moyeng wa hao o fumanele pelo ya hao kgotso o e batlele mo o tlang o phomola teng ka kgotso ha maemo ya kwana le kwana ha maemo a ba bodutu wena o batle kgotso ha maemo a ba bodutu le ho feta o tsone ntho e le nngwe fela kgotso o tsebe ho fola Kalemo se seng 1998 ha ke ntse ke hasa lona lenaneo lena leo ke le hasang ka jeno ke ile ka fumana lengolo le leng me lengolo lena le ne le ngotswe ke ntate o na ngotse lengolo ke lengolo la khale haholo ke qala ho le bula ka jeno le ngotswe le montsha 1998 ya ngotseng lengolo lena ha ngola hore jo Motaung ha ke batle motho Motaung ke hloile motho moruti wa ka 1998 Momamedi
ke hloile motho ha ke batle motho motho nketseditse sehlogo seo nkekeng ka se lebala bophelong ba ka le lehodimong ke tla fihla mohlang ke shweleng ke sa mo tshwarela nkeke le kgale la o thwe motho a tshwarelwe enwa yena nkeke Mashome mabedi le metso e supile metsotso ka morao hora ya borobong o re le kgale enwa motho ena keke o na mo entse hampe o na mo utlwisitse bohloko ai bohloko tjho Rahim Tam ke bohloko ke le metsi o re pelo ya ka e lemetse ka baka la motho pelo ya ka e lemetse ka baka la phoofolo ena e maoto a mabedi ka baka la phoofolo ena e tsebang ho bua motho 1998 o bale hore na ke le motse kae mo mamedi Ntate Motaung ana motho o kile a o bolaela bana ba ka ba babedi motho ka bophelo ba bona ra ke batle letho ka motho ke batle letho ana batla nkutisa bohloko ke eng a sa ka tla go nna hobaneng a ile baneng hana batla nkutlusa bohloko hana batla ho roba pelo le moya wa ka ke a kene lapeng la ka bana ba ka ba babedi ha ke khole lo rapela ke sa tla rapela ha ke khole le monyako wa kereke ke sa tla ya ho ona ha ke khole le heke ya kereke ke sa tla isheba ha ke khole le Bibele eo ke neng ke bala pele ke robala ke sa tla e bala ha ke hantle ha ke sa tla ba hantle le kgale ka baka la motho ngwana mme ke utlwile 1998 motho e motle ke kopa o bua le wena hona jwale bona lengolo lena ke la 1998 ke linkile mangolong a ileng a nna ngolwa homa phulong a matala ntate alla ka pelo ya motho alla ka mo motho a ileng a mo etsa ka teng ha ra sa tla hata kerekeng ha sa tla hata hore le monyakong wa kereke a re le yona buka ena e ntsho e re balang ya molomo mofubedu ha sa tla hlola e bala lo tshwarela ke hlola tshwaretse motho a re le mohlang a tshweleng la ka botswa le hodimong
gore gobaneng a sa ka mo tshwarela o tla bolelela modimo a re modimo nna ke tshwarele motho le kgale le a ka kopana le Jesu o tla bolelela Jesu wa Nazareta tau ya leloko la Juda a re nna ke tshwarele motho le kgale. Morao tjena mommamedi bona ngolo lena ke la 1998 ke a lenka ke tla ka mona morao tjena nakong ena eo re leng ho yona ena eo re leng ho yona gona jwale ke bona re suthile pela modimo haholo ke bona ka nako ena ke bona re suthile ho modimo haholo ka nako o leng thata jwale ho thata gona jwale hobane ho na le tsela tse ngata tseo motho a di sebedisang ho utlwisa motho e mongwe bohloko ho mo roba pelo le mo roba maikutlo nakong e mongwe na nka mohala le tsetse mosebetsing a o senyetse mosebetsi ona nka mohala ka nako tseno a nke mohala a letsetse mosebetsi a o bue ka tsela ka o buang ka yona a o bue a o behe a o pente ka mo ka o pentang ka a o pente hore ha o le tjena a o pente o apare sutu ise ya hao e be sutu ya hao e monyena ona gona ho ngola lengolo a o senya mosebetsi na le ntate a ileng a dula ya ba ha sebetsi na le mme a ileng a dula le lekwa mosebetsing hobane motho a ile a letsetsa mosebetsing a mmua hampe hona le ntate ya ileng a ba jellwa ntlo hobane motho a ile a letsetsa mosebetsing a mmua hampe a lelekwa hona le monna a ileng a ba jellwa koloi hobane motho a ile a mmua hampe a ba lelekwa nakong ena eo re phelang ho yona nakong ena re phelang ho yona le lengolo ha le sa ngolwa ho sebediswa social media ho senya motho nakong ena eo re phelang ho yona ho so ho le hobe haholo ho sebediswa ntho ba re ke AI hona le ntho e bitswang AI e sebediswang ke motho ke phoofolo e ileng ya dulelwa fatshe le hodimong ya dulelwa fatshe le hodimong a ka e sebedisa a o senya a batla hore lefatshe lena lo senye lefatshe lena lo hloye le be le tsamaye le ntse lo senya ho ya pele ke bona bothata jwalo ka ngwane swa ngotse lengolo kwano le monsa 1998 mommamedi re phela nakong e nngwe e makatsang nako ena eo re leng ho yona ke nako e tlamehile be jwale re atamela modimo haholo ka yona empa e ka re ba holenyana le yena re ba holenyana re e ka re a mmalehela e ka re a tloa pela Jehova ka re a tloa ka jeno re phela mo le shano le rekiswang teng re phela mo le shano le etswang nnete re phela mo le shano e leng thabo le fetwang monyaka go batho ba bang
re phela mo leshano le fetoile mphofo, re phela mo leshano le fetoile ntswekere, re phela mo leshano le fetoile ntho e ka reng tšhelete, re phela mo leshano le fetoileng ntho e ka reng kore nka reng banna setampo sa bophelo. Matsatsing ana motho e mong a na le tswalo la o senya motho e mong ka leshano, a na le tswalo gobane marangrang ana re a sebedisang. Mamela mo mamedi e re ke bue nthwena ke e qale mona pele. Leshano le batla maoto, leshano le batla tsela eo ka le tsamaisang ka yona, leshano le batla tsela eo ka le fepelang ka yona, leshano le batla tsela eo ka le posang ka yona, leshano le batla tsela eo ka le romelang ka yona, leshano le batla tsela o ka thunyang ka lona. Mme social media go bonolo hampe ka yona gore leshano le tlale. Go na le ngwana gona jwale ha sa kgona le o ya sekolong, ngwana o na le kgatelelo maikutlo, ngwana o na ka baka la social media. Ngwana bana ba rona ka jeno helang batswadi ba batho ba batso, hela motswadi wa motho e motsho, sheba ngwana hao, sheba bophelo ba ngwana hao, sheba ngwana ha sa batla o tsamaya, ngwana sa batla o dula ka kamereng, ngwana sa batla o dula ipatile o sa tsebe rena le baka ke etsa mo sheba ntho ke ne bitswang social media. O ka fumana mono ba bua ntho di hana o fela ka ngwana, o ka fumana ngwana o a roha kua ha bohloko, a fuwa mabitso ka mabitso, ngo fumane ngwana sa ro batla ho ipolaya ka baka la ntho tse ngolwang mona ho marangrang. Sheba metsotso le 13 hantle fela o le ba horeng ya borobonga. Taba ena ke nka ke hula o tloa ngo lonela la 1998 mo mamedi a itseng ha ke batle motho mme ke ka motshwarela le ha Jesu morata fita ka kopana le nna a re monna ke tla hana ke re morena ke a hana nke ka tshwarela motho. Ile ka utlwa taba nngwe e ileng ya nkutlwisa bohloko ka ngwana wa lemo tse 3. Ngwana eno ntata o ile a le yena taverneng ka mane ka Western Cape, lemo tse 3 a nka ngwanana wa lemo tse 3 a ya le yena taverneng jwaleng botaweng. Ke yona ntho e bolela eng? Ke pelo e jwang eo, ke moya o jwang, ke maikutlo a jwang mo motho a tlang ka ngwana wa ngwanana wa lemo tse 3 a ile yena jwaleng. Ha ke batho o bua gore ka moramone ho ile ha etsahalang. Ke a utlwa ntate wa ka, ke a utlwa lengolong lena la hao, ke a utlwa ntho o buang ka yona, ke a utlwa hantle, ke a utlwa empa maine ke yena a tla bula buka ena e kgolo ena. Ke ile ka utlwa le ka Harry Smith gore ho na le monna ya kwalletsweng ya bulaileng bana ba babedi ba re ha bohloko ba babedi. Ke ile ka utlwa ba babedi, ke utlwile ebile ke bana ba motho. Ke ile ka utlwa gore batho bane ba eme mono ba ile le khotleng ba eme ba re a se ke a leka tswa motho enwa ka sehloho se wa se entseng. Jwana motho a kgona ho gagata batho a ba shebile ba dutla madi, a ba shebile ba lla, a ka sitwa ke eng motho motle gore a o senye fela dibitso ka o ngola. A ka sitwa ke eng, a ka hlolwa ke eng
gore a o senya lebitso fela ka gore a nke ntho e ya rona ya morao tšhe marangrang a bue ka mo a buang ka wena ka teng a bue a pepepe a bue mo a kgona gore a bona madi a tswa a kgona gore bana ba motho a ba kakate a ba qete bana ba ka bang le motse 80 le 14 years a ka hlolwa keng ka molomo ka leleme a dutse ka tlong ha hae a buang ntho a e buang a ka hlolwa keng ke rata o bua le wena mo mamedi a utlwileng bohloko ka baka la motho ke batla o bua le wena man ke a o kopa o phahame man ke a o kopa ngwaneso man o ska ba so kore ke be jalo re tlo utlwe kopa tshwarelo man o ska dumela gore o kgatellwe maikutlo e bapale ka wena jwalo man o ska ba depressed ha kana man o ska ba le stress se se kana man o ska wa fihlelwa ke ntho gore wena o kampa wa tsamaya lefatsheng o kampa wa ipolaya hona le batho ba bangata hona jwale ba ipolayang banna ba ipolaya hona jwale le bana ba ipolaya hona jwale motho ka jeno monko wa leshano ke bophelo ka jeno monko wa leshano ke bophelo ka jeno ho bola wa leshano ke bophelo ka jeno ho bola wa leshano ke bophelo motho wa khona hle ye motho wa khona a etse leshano a le bop a le forome motho wa khona go le foroma a o senye motho wa khona motho a khona ho tla ngwana motho a motla ba mo qeta mmolai o tla hlolwa ke a sa tshabele sello sa hae a sa utlwile ha sello seno gore se otla pelo o tla hlolwa ke ho ngola fela bana ha ngola ha bone madi ha ngola ha bone madi hanka la ka ba sontsho sa hao a se sebedisa mo a sebedisang teng ha bone madi ha bone what ha ona ntho e bona wa yetsa ntho ha motho a khona lo tshisa ntlo ya hao a itshise ntlo ya hao e tshefele ntlo ile siyo di problemong ile siyo di problemong tse leng teng ile siyo mathateng a leng teng e sa tsebe le o bua ntlo a itshise jwalo ho ngola emaileng ke a o kopa o ske wa leka wa dumela gore o we moyeng ka baka la phofolo ena e bitswa modu ena ya maoto a mabedi ena e aparang borigwe ena e aparang sekhethe o ske wa leka wa dumela ene kgonang go itukisa e sehe dintshi empa e bue dintho tse tshaba o ske wa leka wa moyeng ka baka la phofolo e kgonang go iphetola yona ka bjona o ske wa leka o ske wa leka ai phahama phahama man tloela ho ipata phahama motho wa gona wa tseba ke tle ko bolelle ntho engwe wa tseba hore ha o phahama ha o qala o phahama kapa ho e ba le ntho e modimo o hlononofatsang ka yona ke nako eo dira di banting sefate se setelele ke sona se hulang moya o mongata o jwalo bophelong ha o phahama fela ha o qala o phahama teng a bila o etsa ntho tse ntle jwale o wese
teng bile ha o etsa dintho tseo motho kapa batho ba bang ba re o etsa hantle o etsang jwale ke hona dira ha di hlaha jwale ke hona makgotla dira o dika jwale ke hona makgotla dira o batla ke hona makgotla dira a mela hohle a tlamela hohle mo tsamang teng strateng mosebetsing hohle mo lente a mela makgotla dira a mela mona ke mmusong wa dira makgotla dira tla o dika tloela go ba so depressed ntshwarele hape ka o kenya tsgowa o ba tsamaisi ba ka batla mpolaya tloela go wa moyeng le ka motho o na leshano ya tsamang hohle mona a bua leshano ya tsamang a potela ka mona a bue maka a potele ka mona a bue maka ga motho ona ha ona ntho a sa itsebeng ya motho ye empa tsa hae tsona ha ona ntho a sa itsebeng ya motho mme a ke a ba le seo modimo o fileng sona a ke a fihla mo wena o fihlileng teng a ke a ba palama le seo modimo a o palamisang sona hona jwale a ke hey phama man tsuwa ena e ntate e ke latile lengolo la e otla hohle hore o kene sekolo o na le degree kapa ha ona degree o sebetsa mosebetsi o jwang pelo a ena taba le degree pelo a ena taba le di-masters tse o na leng tsona ha ena taba le MBA o na le pelo ha ena taba le dintho tse ha di tsebe le o di tseba degree tseo ha di tsebe le o di tseba di tsejwa ke molomo le leleme ha di tsebe tla fumana motho ha na le pelo empe a na le pelo e kgopo a na le pelo a ka senyang ka ha na taba le hore o badile ha kae ha na taba ro tswa lo efe university ha na taba tla ile hore a ka tswa university e bitswang the reign of the rains in the rain and rain university ha na taba ro tswa kae ha na taba ho ro tswa university efe la ka ba university ya maru la o ka ba teng maru university ha na taba ha pelo ya hae e se yona ha taba kgotso mo mmamedi motle jwale ke ho moruti mai moruti maine khotso mofokeng ntate Motau dumela phoka dumela ngwana chief lengolo la khale 1998 ntate Motau ke dilemo amen le fihlile mpa ke hona le balwa oh yeah ntate Motau momamedi taba ya ka jeno lena oh maine e shebane le motho ha ya shebana le tshepe yena ha maine ha e bue le engine e bua le pelo
metsotsong e 10 re ya mabenkeleng ka kata. ntate Motaung re shebile tshiu tse re phelang ho tsona. Ai phoka. Ore ibile tshiu ya hona jwale ho hope ka lebaka la marangrang kapa tshiu ya technology eo re phelang ho yona. Le ha ile se sebediswa se setle haholo. Amen and amen. Empa ha se ka sawela pelong e fosahetseng. Oh yes. Eba se sebediswa senang le maele, se sebediswa senang le matla au ka o thusa. Eba se fetoha lerumo le selepe. Yona taba eo eba o e sebedisa hampe. Ntate Motaung ke bua nnete ke dumellana le ngwaneso ha re tshiu ya hona jwale. Dintho di mpe haholo. A re bile re balehela modimo ha tsebe hobane. Ntate Motaung re ile ra bua ka Jonas ya ileng a baleha. Maine. Re balehela modimo yeo e leng karabo, yeo e leng tharollo, yeo e leng bophelo, yeo e leng moriti le batameng la letsatsi modimo yeo re tsebang a ka re kgwesa mo re sa kgoneng ho shwa. Ke ena ye re mmalielang. Re batla dintho tsa lefatshe. Ntate Motaung re batla dintho tse felang, re batla dintho tse nathohang. Ke dumellana le ngwaneso hare re baleha pela modimo, re pela karabo. Momamedi ha ke tsebe nane o lena o le mametse o lo kae, empa tshiung ya hona jwale pelo ya motho o keke wa e confirma hobane le ha ka tsheha pelo ya hae e mong e kwatile. Le ha ka o fa kako o tsebe hore matsoho a hae a batla tulo ya bonolo ya ka totomela lerumo hodima bophelo ba hao. Ntate Motaung ka jeno lena nna le momamedi re tshwanetse re ke re lekula dipelo tsa rona hore na ehlile re eme hantle motho yeo e leng sebopua sa modimo. Phoka. Motho ya nkile modimo re a theowe. Motho ya modimo a ileng a nka leruri a bopa motho matsoho a hae. Ntate Motaung dumellana le nna ha ona mohlang lerole le kile la ba teng. Yaba o dula matsoho a hao kapa diaparo kapa eng ya dula ntse le jwang. Phofolo a ka bopa setshwantsho se leng siyo ka wena sebopo ka wena o qeta nyele a se bopa a ba se budulella ho moya hore se tsebe o phela. Maine ka jeno lena Maine hona le batho ba hloyetsweng dintho tse leng siyo hobane mama o ile a bopa ntho e leng siyo. Mama a hlahisa ntho e sa pheleng. Maine a budulella bophelo ho yona hore e ke nthwena e a phela. Ntate Motaung tshinya hona jwale kakata lerato le a bata. Tsamaya lerato le fodile, lerato le a bata. Ntate Motaung re a le batla empa lerato dipelong tsa rona le batla le fodile. Ntate Motaung le a bata re tsamaya ka di-cooler box dipelong tsa rona. Lerato le a bata. Ntate Motaung mofuthu ola wa o bua ditaba tsa nnete, mofuthu ola wa o kgothatsa, wa o tshehetsa ha o sa le hona le o tshehetsa. O nkile ha more o heletsa le o pshatla o thumakanya maphelo a batho ba bang. Lerato tshiung ena le a bata o re tsamaya ka di-cooler box pelong tsa rona. Maine
ntate Motaung kore pelo tsena tsa rona di a bata lerato ha le e a tetelong ya Bebele a ko ye bukeng ya Tsenolo kgaolo ke ya bobedi temana ke ya bone empa ho na le motho e re tlo mo hlaisa ka jeno lena e re tlo dula ho yena ntate Motaung ha o mathela bukeng ya Tsenolo kgaolong ya bobedi temana nya bone a ke re lelekelle ha wena o ya Tsenolo na re ke ale fangkhedi e pulang testamente ye ntšha e le fangkhedi ya Mateo kgaolo ke 24 temana ya 12 wena o dule ka mo ho Tsenolo re nna ke tshwere temana ya 12 mme lerato la ba bangata le tla tapa ka baka la ngatafalo ya bokgopo lerato la ntate Motaung ntho pileng ha o bolele hore ha iyo Oh yes. ntho pileng ha o bolele hore itsiretse Oh yes. e teng empa ha e sebetse E teng empa e sebetse. o bona mmala wa letswai empa letswai ha le sebetse Kakata maine. motho ena wa mmona o apere hantle o ka ba nahana diaparo tsa hae di lekanya pelo ya hae empa pelo ya hae lerato ha leyo Kakata. e ba Bebele se bua mantswe ana jwale ha Modimo a sebedisa Johane bukeng ya Tsenolo ho ngolwa kereke ya pele ntate Motaung re se re le bukeng ya Tsenolo kgaolo ke ya bobedi Me ke temana ke a bone. re ya temana nya bone lengolo lena le ya phutheong ya Efese ka ha hona le motho e re tlotla re motswara ne ke la ka ditse hore ke iphuthulle nna le momamedi re tsebe ka nako eo Efese ne le tulo ye jwang batho ba ne ba phela Efese ba ne ba le jwang empa temana ya bonere Empa ke na le seo ke se nyatsang ho wena. ya Empa ke na le seo ke se nyatsang ho wena. ntate Motaung Ke hobane o lahlile lerato la hao la pele. ntate Motaung phuteo ya Efese lengolo ha le fihla le re ha ba ke ne ke le motho wa molao ha ke tsebo rena e be ntate Makwele o kae advocate Majavu o kae ba ne ba tlo bua ka lentswe lena indictment Au suka. e ya phutehong ya Efese ke a di bona dintho ho na le ntho e ke e nyatsang ke bona ntho o dulang ho yona ho na le ntho e ke e nyatsang Palama. se ba o na le mangolo a thuto a phahameng ho na le ntho ye ke e nyatsang Palama. se ba wa tsebahala empa ho na le ntho ntate Motaung moruti maine ya Palama. ntate Motaung taba yena ya tlang phutheong ya Efese momamedi Modimo a ka re thusa re tlo tshwara phuteo tsena tse supileng kaofela tsatsi le leng empa indictment e tla phutheong ena Palama. o dutse hantle o apere hantle o bina difela Ema. Utlwa Motjheso ke Lesedi FM Motjheso pele Jwale re phopholetsa Efese ke ka ho kileng ka tshwara morethetho karako a ka re ke khame morethetho na tla santswe la moruti maine le ntse laka hore maina a khore o mo utlwe hantle ha beya ditaba tsena re phopholetsa Efese re matha Efese jwale Mofokeng palama re tsamaye ngwana chifi ntate Motaung lengolo le yang kerekeng ena ya Efese ona le ntho e ke e nyatsang oh man ke di bone dintho hape ke a tseba hore o na le sebete ke magabane ya teng empa ho na le ntho e ke e nyatsang le ntho e ke ntho e ke e nyatsang ho wena yo o lahlile lerato la kgale hey lerato la pele lahlile first love o lahlile lerato la pele ntate Motaung re utlwile hore na lentswe la Modimo le renga e fangkheding ya Mateo lerato le se le tapile ka baka la ngatafalo ya bokgopo phuteo ya Efese lahlile lerato la kgale ntate Motaung batho ba lahla lerato la kgale lerato la pele
o bona dintho tse etsahalang ho bona ha ba batlo bona batho ba bang ba tswela pele e ka ka letsatsi lena ba ka be ba le owner kapa e le thepa ya bona le tjhabela bona ba le bang fela ke tlele ya dintho tse molemo e ka re molomo wa yona o ka sheba ho bona fela o ba bang dintho tse ntle ha di ba tshwanele o tsebe lerato ha le tapa ha o bue ntate Motaunga o mohlomong ka mehopolo e shebileng pele kapa mehopolo ya tswelo pele le bokamoso o rera dihlooho tsa batho o dula o shebile na ho etsahala eng ka mathoko lerato la nnete ha le tapa lerato la pele ha le tapa ntate Motaunga motho ena e batlang o batla dikodi tse leng hodima batho o batla diphali diphoso tsa bona yena a ntsana le tsona ntate Motaunga o itse motho bua mai ka ha siungena yo marangrang a matlafaditsweng ntho o e tshela mona jalo bo o e phehe hobane ho na le mokgwa wa o pheha maine sebedisa marangrang o nke ntho e mane o nke o e bope ba sa tsebeng ba tla nahana ke nnete athe ke leshano athe ke leshano ke pheuweng ha e tla mona se tshetswe dikanakana maine ha ba tsebe ya hao le mahlo a hao ntate Motaunga a sena tlolo ya o sheba ka leihlo le phetaetseng ya o mamela ka tsebe e phetaetseng o ka nahana ke yona ho na le batho ba mosebetsi wa bona e leng ho senya le o lematsa batho ba bang monna e re yang ho yena ke enwa tsamaya maine lebitso la hae ke Daniel tsamaya maine monna tsamaya ntate Motaunga wa tseba ke ne ntse re mo sheba le momamedi ka kgaolo ya botshelela empa ne hona le mo ke batlang re molate empa pele re ya teng momamedi nna le wena ha re dumellane ka lentswe la Modimo hore le na le matla o sebetsa mme o senga ka jeno ha e ka ba le tobane le wena o tsebe hore Modimo bua le bophelo ba hao lenana o lena le tlile ntate Motaunga e le hore nna le momamedi re tle re tseba o fumana bophelo bo botjha ka morena Jesu Kriste re se re le bukeng ya Daniel le Qepe ntate Motaunga ke 700 ana le metso e 12 Daniel 712 re au Daniel jwa kgaolo ke ya botshelela kgaolo ke ya botshelela Daniel o sale lefatsheng le seng la habo Daniel o hapuwe ho nkuwe karolo ye nngwe ya setjhaba e nkuwe hapuwe ntate Motaunga mona malente momamedi ke kopa re shebe ha se torotswaneng ha se lefatsheng la habo empa kgaolo ya botshelela temana ya pele Daniel chapter 6 re qala temaneng ya pele e re Darius ntshwarele maine Darius a rata ho beya mmusong marenana a lekgolo le nang le 20 a diswang ke mahosanna a mararo ao Daniel e neng e le enngwe ya wona eleng ao marenana a tlang ho ikarabela ho ona morena a tle a seke a senyehelwa ke letho ntate Motaunga e rata jwang o thola phahamiso lefatsheng le seng la heno bathong o fumana promotion morena a hopola hore o tshwanetse a phahamise a behe marenana a lekgolo le nang le 20 a tlang ho diswa ke mahosanna a mararo ao Daniel e ne e le e mong wa bao ba bararo hantle ofisi ya hae hodimo empa o lefatsheng le seng la habo ofisi ya hae e phahame ntate Motaunga empa ha Jerusalema ha naheng ya habo ha nyollwa jwalo atentena ya dula batho ba banganga o nyolla a tswa dipolasing Daniel a tswa dipolasing kwana ntate Motaunga a phamiswa sa tswa fihla a fihla fe bathong a nyollwa ka baka la ntho ene le ho sheba temana
ya boraro e re ha ile Daniel ha ile Daniela phakisa feta mahosana a mang le marenana a mang hobane a na ena le moya o phahamileng mme morena hopola ho mmea hodima mmuso kaofela. Ntate Motaung ha se ena e batlileng o e neuwe ke Modimo. Promotion e kana Ntate Motaung phamiso ena ke letsoho la Modimo ha se ena e kopileng. Nako tse ding re na le ho tsekiswa ntho e re sa ikopang. Nako tse ding re na le ho shapela ntho e lehodimo le e beileng hodima rona. Ha ke a ikopa ntate o nnehile yona. Ntate Motaung ha o na mo ke ileng ka kgumama ka re ntate nne mane mookamedi ya renang o tseba seo ke se hlokang. Modimo a neha Daniele ntate Motaung a mo phahamisa ke re ha ikopa o na le momamedi ya llang moruti maine. Ntate Motaung ke shapelwa tshebetso, ke shapelwa mahlahla, ke shapelwa mafolofolo, ke shapelwa sehlahlo. Nthwena ha ke a ikopa e bopelletswe le nna le ha nka ka tloha femeng ena ka ya femeng e nngwe nthwena e nsala morao e tsamaya le nna. Ntate Motaung ho na le momamedi ya llang ya re ke shapelwa ntho yeo ke sa ikopa. Modimphile Modimo nneile jwale ke tla reng bakeng leo ha lehodimo le nthatile ke tla etsa jwang? Nthwena ha ke etse ha ke nahane ke nna. Nthwena ke bophelo ba ka bo qalang ha ke tsebe na re tshwanetse re potele ka la pholokgwaba ho na le moo ke lakatsang re eteng ho na le momamedi a ko kene leqhepeng la rona sefahloho o re bolelle wena maqeba a tukisitswe keng wena bohloko bo pelong ya hao ke bohloko bo tswang ka Ntate Motaung ha ke tseba ha e ka ba re ya potela ke phahame. Moruti maina Ntate Motaung kutlwa pinena re ruri mo wa mpiletsang teng ke a dumela. Maina man ke a mo latela. Man maina wena o shebile tsele ke tsamayang ka yona a thea o tsebe ke tsamaya mo hobane ke bitsing ke a dumela ke a mo latela. Ntate Motaung ha tsebe o bitsa mo ha o kekeng wa kgona ho boloka mpa hohle mo wa o bitsetsang teng. Momamedi le ha ba ka ba lakatsa ho tlosa ha hona mokgwa wa hore ba o tlose hobane o tsamaya hodima taelo. Ntate Motaung jwale re a utlwa morena o batla o sutumelletsa Daniele boemong bo wa tla tshwara mmuso temana ya bone ka ntho eo Daniele a sa ikopang. Ntho eo Daniele lehodimo le mo fileng yona. Ntate Motaung bula mohana ho na le momamedi ya nang le soko o batla ho bohla lenaneo la makgulo ka shapua a re moruti maine Ntate Motaung ka phela hampe ha twe dintho tseo ke di rekileng ke na le noa e ke beileng ka tlung nna ke tshwanetse ke dule ke le mofutshana ha dintho di etsahala ke meriana empa ke le mofutshana ha o na tlang katleo ya ka ha e ba robatse. Ntate Motaung temana ya bonere temana ya bone ha e bua le rona ya ba maosana le marenana a batla sebaka sa ho qosa Daniele mosebetsing wa mmuso a o sebetsang empa ka fumana sebaka sa molato le ha ile tlolo etswe e be le motho ya tshepehang mme o no sa fumane tshito ho yena le ha ile bokgopo. Ntate Motaung a re ke re shebe temana eo qetang ho e bala mahosana le marenana ba dutse ka hlooho ya monna le mong ba kopana ba na le dihlooho tse ngata bona tsa kopana di-clever tsa bopa ntho e di bopang hlooho e le nngwe ya ba hlokisa botsitso hlooho e le nngwe ya taya dihlooho tsa marenana le mahosana kakata ya ba shapa katleho
ya ba pšhatla phahamiso Yowe. ntate Motaung bana le ha banwa meriana ya kgatello ya maikutlo ke ka baka la dipelo tse mpe tse ba nang le tsona utlwa ho dutswe ka lebitso la Daniele ba batla tsela ya ho mo phara ka molato empa semelo sa hae sa mo thusa obane no sena ntho ene ba ka ba e fumana ho na le batho ba jwang ntate Motaung ha re tloelena ba mathela ho morena bo maloma fodisa morena ntate ke le mong ngwai sengwa ya morena kodu ba mathela ba re ntate ha o ke ho yetswe ho latela wena temana ya leshome sheba temana leshome Momamedi re a temaneng ya leshome jwale mme temana leshome Daniele ha utlwa ho ba molao o ngodilwe a ikela tlung ya hae mme difenstere tsa ntlo e ka hodimo ya hae ha di bulehetse nqa Jerusalema a khumama ka mangwele hararo ka letsatsi a rapela a boka modimo wa hae yo ntate Motaung temana naire khawana le nako ya o arabana le batho yes energy ya hao tima ine ya ka ha hana le batho ba batlang o ye leveleng ya bona ya dikolube mo seretse selente a ko boloke dikonkose tsa hao Daniele o utlwa taba ena ha tshwanetse a kene social media a bue dintho tse ba fetolang Daniele re ha kena nako ya o arabana le batho ba se leveleng ya hallelujah ha kena moya hallelujah ke tshwanetse ho ba fa ona hallelujah kena airtime kapa data ke tlo ba pala ka yona a kena ka moreng ya ha ya rapela momamedi o senya ka jeno le ha o ka bana le ditlhaselo le ha o ka bana le mitsu le marumo tse tlang di utobile kena phapusing ya hao rapela tshepa modimo ntate Motaung ha re ala le wena o itse re phela tshenyo re baleyang ho modimo pa re bona Daniele yena ha di tlhasa o kena ka moreng ntate Motaung ke ntse ke le moruti wa mosoro ya bua mantswe ya reng ha bo boi ha o lu yes ha bo mohale o jwa ka mamina kakate ke kena ka moreng ya ka ke a rapela ke tsebena momamedi ro fumana Limpopo o lo ka e ka nna ba o Polokwane e ka nna ba o Seshego e ka nna ba o tlase mona Belabela kena ka moreng ya ha o rapele ska ba wa arabisana le bona la o ka wa utlwa ba bua ka wena ha o hlokahale hore o bue le bona Daniele o kena phapusing ya hae o rapela ntate Motaung sehlare sa rona matla rona a dutse o tshepe modimo ho dule mangweleng hore re rapele re phamise lebitso la hae ntate Motaung ho na le ntho re sa e bonang ke momamedi ke ha ba tsebe Daniele ke mofuta o jwale ha ba mo hlasela ha ba tsebe Daniele o phamiswa ke modimo ha phamiswe ke batho Daniele ha hloke voutu ya mang kapa mang o ba le hodimo le butsi monyako ka pele ho yena ka utlwa buka ya tsenolo ere jale ke butsi monyako ka pele ho wena o ke ngwa kwalwa ke motho Daniele o buletswe ntate Motaung re mo shebile ka chapter 6 e re molate ka le ho chapter 1 re molate munke chapter 1 chapter 1 ha re shebele kepe 706 ha ba tsebe na ba sebetsana le mang ntate Motaung Maine. le momamedi ya lwanelwang ke modimo yes o teng hona le momamedi yeo manyeloi a emeng hona jwale jwalo ka tsenya ene le ne le tshweresa ntate Motaung le foka ya dumela o seng hona hore hona le manyeloi moruti maine ya mahantle ntate Motaung hona le momamedi ya lwanelwang ke modimo hona jwale ke santsane ke ya bona manyeloi lentswe la modimo le itse le la rapela ba motshaba
Momamedi modimo ka boyena ba hae. o ya Morena Jesu ka boyena ba hae. O a o lwanela. Re bua nnete nanong lena. Hlooho ya hao ba ne ba e batla fatshe empa modimo a hana. Ba ne ba batla mamati a tshebetso a kwalehe, modimo a hana ka bophelo ba hao. Ntate Motau sheba Daniel. Kgaolo ke ya pele. Temana ya borobedi. Verse 8. jwale Daniel. a rera pelong ya hae hore a ke a itshilafatsa ka dijo tse hlabosang tsa morena le ha ile ka veini e nwang ke yena. Ntate Motau. Mme a kopa ho hlooho ya matona hore a leswe hore a seke a itshela ka ditshila. Ntate Motau, Daniel wa itseba. Daniel ha tolokwe ke mahema. Wa itseba. Ha ba fihla, Ntate Motau ha ba fihla. Thapele etsahalang ho soyetswa mokete. Daniel ha ke kene dintho tseo ke sa di tsebeng. Ha ke di kene ntho tse- Mamedi ya tse. Ya, Ntate Motau ya tse ding tsa dintho tse re thusa. Maine Ke hore o ska wa fumana hala hohle mo o bitswang teng. O ska tholahala hohle mo lebitso la hao le qhomang. ai ma Iphuthe le ha o ka thwe ke mokete wa utlwa le veini teng. le vei Mona Ntate Motau ha ke bue ka mona ho no tlonoa. o no tlonoa Banna ka hopola mofang ho no noa strong. Ho no tlonoa strong mona. whisky le ka mora whisky mon Ha, Ntate Motau. ho le hobe Le kweba ile le kweba o di male kweba. a o soka Daniel re ha ke kene sheba temana ya 17 verse 17 ba e se bua re bahlanka ba bane ba modimo. Bahlanka ba bane ba modimo wa ba fatshe bo dikutlwisiso. Ya mangolo kaofela le ya bohlale bohle. Hape Daniel ei a ba le kutlwisiso ya dipono Ntate Motau, tsohle bona na kgaolong ya botshelela ba lwana le motho a jwang. jo Motho ya nang le neo. Motho ya le hodimo le mo fuparisitseng. hei maine O lwana le motho yao a lefatshe mona o tlile ho phamisa boholo ba modimo. O lwana le yena. O re ka ba modimo a ka thola. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ke utlwile o bua le Moshe hore ke bone ke bontsisitse. amen Ke utlwile ho meketsa le ho hweletsa bana ba Israel. Jwale ke theohile ho ba namolela. Ntate re a rapela le bohle ba leng hole le mohau wa hao hore ka Morena Jesu ba boelane le wena. Re thuse re o tshepe maemong ohle re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. moruti maine ha re leboe Ntate Motau. ha re leboe mme jwalo ka hotsho re fe morena sebaka A etse mosebetsi. a etse mosebetsi maine jwale Daniele wa monka ka tsela e ntjha jwale Ntate Motau. wa monka ka tsela e ntjha jwale wa tsamaya ka lefting ka mane wa tsamaya ka mane jwale wa hlakuthisa le lebala le A tsekiswa ntho modimo a mo fileng yona. Kore a tsekiswa mpho ya lehodimo. banna ba kopana ba sa tsebe hore ba lwana le mang Ha dula dikopano ebile di tshwarelwa kae. Ba sa tsebe na ba lwana le mang. Momamedi tshepa modimo ha ba tsebe na ba lwana le mang. ha ba tsebe O ngwana modimo. Ntate Motau. amen and amen o ngwana modimo e re ko bolelle momamedi ngwana modimo tloela hore o be tlasa kgatello e kana tloela ha ba tsebe rena ba lwana le mang bona ba lwana ba kopana ba tshwara dikopano ba ngollana ba whatsappana ba etsaeng empa bothata ha ba tsebe rena ba lwana le mang ha ba tsebe me modimo a ka tloela Daniele ha ka mo tloela o ile a ba le yena o Daniele le wena ka jeno
o Daniele ka jeno o mma Daniele ka jeno khaitsedi ya ka ba tsebo rena ba lwana le mang wa utlwa ausi wa utlwa mme wa utlwa ausi wa utlwa rakgadi wa utlwa mmangwane ha ba tsebo rena ba lwana le mang ntate we ha ba tsebo re ba lwana le mang a o buti ntate moholo rangwana ha ba tsebe batho bana re ba lwana le mang ba tloele ba di tshware dikopano ba tloele ba kopane ba tloele ba romellane melaetsa o seng ba romellane melaetsa mantsibuya ba romellane melaetsa bosiu empa ona le ntwe ba sa itsebeng hore na ba lwana le mang ba lwana le Daniele ba lwana le mma Daniele ha ba tsebe re ko fe tshebeletso ya boseng hona modimo a wetse hantle modimo a pate ke le ba ngwaneso ka lengolo leno la 1998 leo ka jeno moramaina le ngalenka a le kenya bukeng ya dibuka a le toloka